doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di _HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Horas ma dihita saluhna. Orang tak mulai ibadat tadi minggu manogoton martangiang nahom mahita di baksan roh hatabi martangiang mahita. Amin.
Puji matuata marende mahita sian buku ende 574 ayat 1 dot ayat 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumo palangi dohotan on. Amin. Mandok meliate mahamu di amai, na mangaroro hita sian gonggoman ni hahulomon, jalan apa saton hita tu bagasan harajau ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong, na manondangi ganuk jolma na di portibion. Sondak kong mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutandahami dalan hanguluan marhite siani. Saya rajai mahami, asa unang manimbil hami sian dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhapor seon tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amin. Tangion hamu mapat ini dibata di minggu 5 dung Epifanias ima sian pati paonopon dohot lapatanna. Unang ho mamunu dia do lapatani oddo. Ikon dihabiari rohata dibata jala ikon holong rohata di bana asa unang hita olo mambain sait-sait tu nasa namangolu. Ikon roha panguluhat do rohata di nasa namangolu ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin.
tatopoti madosata di joloni Tuhatta. Ale Tuhan debata amanami, para sirroha na sumurung, napungudo hami di jolom martangiang Tuho. Dada mangason hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Say asi maruhami da sando bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Say sungguli marohanami, asamu ba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu hami. Amen. Baga-baga taringot hasisahan dosa tay. Songonon doha tani Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi aka pangalasyum songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Say mula maho tuau, ay au dosi paluaho, hasangapon ma dibibatana di gijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di minggu 5 dung epipaniason. Imasian Yesaya ono mamukasian ayat sia rodi ayat 10 tolu. Margati sorin mahita manjahasa. Jadi di dok ibana ma lau maho jala dok ma tu bangsoon saya manangi-nangi mahamu alai unang atusihamu saya idahamu ma alai unang manandahamu. Jadi nikuma sadia lelingon ale Tuhan jadi nin nama paima tarulang akahuta soada marisi jala akabaga so marisi jolma jala tarulang tanoi gabe halongonan. Alai taring dope di bagasan sapar 10 nang akai siaponon nado
songon hau tusam, jala songon hariara namar tukko di hata tabana, boni nabadia do tukko nai, ima sahatna martua ma akan atumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Taha tidakon maha porseautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, idu ama pargugu na suatu dosan, na tumo pahalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, ana di debata Jahoba na sasedai. Imana tinumuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di parbadia, adorang sahuguguan. Ido tuhata na tumao na bernit di pahuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo lau hundul tu siamon di bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pa mamula sogo tu tanaon, manghumi alat na mangolu dot na mate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pani halak Kristen akan abadia, doho dihasesani dosa, doho dihatain na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate, doho diangaluan na soras sudah. Amin. Horas? Horas. Tabege ma titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 6 Februari 2022. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan sadar rion, Minggu 6 Februari 2022 di Patu Pado pukul 6 WIB, pukul 8 remaja, pukul 10 WIB, pukul 10 tolu, pukul 16.30, dot pukul 10 sia WIB, dohot atau tuan. Sada, daya tapung di gereja Holan 450 halak di Ganuk Parmingguan. 2. Ruas nanaeng marminggu nunga majalo vaksin paduahon. Tolu, adorang so masuk tu gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan.
Sude parmingguani di patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Pertangyangan week, Rabu sia Februari 2022, pukul 10 sia wib, patupaoni huriata do pertangyangan week marhite live streaming sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asamat dohoti pertangyangani di bagas tabe. Parmingguan remaja. Minggu sadarion 6 Februari 2022 pukul 8 wib mula atama parmingguan remaja tatap muka di gereja dohot live streaming. Sude remaja ni huriata dohot ruas HKBP Rawamangun asa mat dohoti parmingguan remajai. Padidion Nabadia. Minggu 6 Februari 2022 pukul 10 wib patupauni huriata do padidion tu poso-poso. Torop ni dakdanak nama jalo padidion ima 15 halak, pitu bawa, walu berua. Pembukaan kegiatan punguan manang kategorial. Mulai 1 Februari 22, sude aka kegiatan punguan manang kategorial mula tama. Alani diganup kategorial manang seksi, manang punguan asa mabaen daftar kegiatan jala di koordinasi honma tuganup dewanna asabui dengan mardalan sude aka ulata hobar tunaung niatur honi huriata. Sude punguan manang kategorial asa mangalapor matu seksi dungi di pasat matu dewan asabui dibuan tu rapat koordinasi dot sermon parhaladu. Dompet dana pensiun manang gerakan Rp1.000 sadari. Hobar tu surat Epurus HKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari nalaho manggarar kewajibata tu dana pensiun HKBP alani mardungan serep ni roha tu sude ruas ni huriata HKBP Rawamangun asa parsidohot mendukung gerakan Rp1.000 ganum ari jala tapasat ma 365.000 per tahun per keluarga. Mauliate di pasatu sude ruas ni huriata naong dohot mendukung gerakan Rp1.000 sadarion. Dewan Marturia Seksi Sending. Dewan Marturia Seksi Sending mengundang sude ruas ni huriata dohot parhalado asa mandohoti acara doa malam bersama di masa pandemi COVID-19 sia ima na pinatupa secara online marite Zoom meeting gereja ima hari Senin 7 Februari 2022 pukul 20 wib. Rap martangyang mahita jala tapangido matu tuhata asa margogo hita mangalo akasahit. Di aka ruas tanah marsait asa dilehon hamalumon nasian tuhata. Ruas na tamba. Tajalodo gabe ruas na baru sahalak ama ima Rifki Johansen Sitorus. Rosian HKBP Resort Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Alamat Jalan Janur Hijau 5, Blok TE2 nomor 10 Sia, Kelapa Gading, Jakarta Utara Wik, Kelapa Gading. Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu hamuna gabe ruas na denggan di tonga-tongani huriata. Tarlumubi di joloni tuhata, hudul Mahamu. Titing naing marbagas. Titing parjolo dot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Bertus Marudut Uli Simanulang, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Cipinang, anak Nyamata Herlinus Simanulang, tubuh Ninata Honida Buru Sihaluho, dohot Orwana, Ria Margareta Buru Siahaan, ruas ni HKBP Resort Setia Mekar Bekasi, Boru Niamata Parlindungan Siahaan, tubuh Ninata Ruspatio Boru Tampu Bolon. Pamasumason hari Sabtu 22 Februari 2022 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun, Jakarta Timur. Anggiat ma di pasu-pasu tuhata pasaripeon na sida gabe pasaripeon na denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding na di hari Senin 31 Januari 2022 nunga jumulo moding sahalak ama ruas ni huriata
James Edison Situmorang, umur 66 tahun, hina baluhon ni Inata Bunga Borumanulang, alamat Jalan Gading Raya nomor 14, RT Tolu, RW 10 Tolu, Pisangan, Jakarta Timur. Wik, Pisangan, Gading Raya. Tuudean hari Rabu 2 Februari 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na marsi taononi. Pelian dohot aka udut ni buah-buah, tajahama di harotas titing naong pinaradi ni huriata. Di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaun aka si patupauta bahen sangap di Guarna. Songoni matiting di huriata minggu sadarion mauliate. Sonang marohata martangi yang mahita. Dami ni di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ati-ati doho pikiram munabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama nami na madohoti parmingguan di tonga-tonga ni huriata. Baik na di bagas joroon, suang songoni nang marhite live streaming, tarlumobi nang akanatoras nidak danak nalaho tardidi, horas madihita. Hatani di bata nama makulingi hita, di minggu tasadarion, ima natar surat di Evangelium Markus bidusada, Evangelium Markus bidusada mamuka maisya na 10 ro di ayat 20. Kitab Injil Markus pasal yang pertama ayat 16 hingga ayat 20. Songonom mahatan debatana tar surat disi tapayut yukma di bagasa rohat tabe. Dungi dina merdalani ibana di topi ni tau Galilea. Di idama si Simon dohot si Andreas, dongan saama ni si Simon. Na sumapakkon jalana tutawi ay pajala do nasida. Jadi di dok Yesus matu nasida, ihutok kamu ahu. Bahenoku do hamu si jala jolma. Pitori tadi kon nasida majalai laos mangihuton ibana. Jadi dumau otik didalani siani di idama si Jakobus anak ni si
Zebedeus dohot si Johannes donganna sa amai di bagasa parau do nang nasida pature-turehon jala nasida. Dungi manigor di jauh manasida gabe ditadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na diparawi rap dohot aka anak gajianna laus rodo nasida mangihuton ibana ima sahatna dihamu amanami nanami nang dihita saluhutna di bagasan mingguta sedarion adok suku-sukun nagabe perenungan di ngoluta. Hapor seaon na mangihutok Kristus na songo dia do natapeo. Iman percaya mengikut Yesus yang bagaimana yang sedang kita genggam, yang sedang kita miliki saat ini. Adong dua, nadi jala do manang nadi hail, nadi do. Mungkin molohola didok nadi jala manang nadi hail ra dambu idope taputuson. Ale molo di patorang. Hapor seaun nadi jala ima molo taida beda antara alat penangkap ikan dengan jala dan alat penangkap ikan dengan kail. Beda. Dia mai molo jala dakya marupani. Alai isapak kodo jalai itakuk do deki. Alai molo hail ilihat do umpanna, ilihat do penarikna, asa dapat deki. Kehidupan kita juga kadang-kadang diperhadapkan bagaimana kita memegang keimanan kita, apakah keimanan yang buah dari dijala, namangida hati goran hati kosan dohot haluauni, na disuarahun na dibaritahun di bagasan nguluta gabe porsea gabe taihutok Kristusi manang ilian upan mulut tabu mulut tonggi songonima mangihutok Kristus uludu sipata manginang darida siat tangyang nak buah manginang ise do somal namar tangyang ijabu ama do manang ina do ama do manang ina ama orang tua anak-anak yang terdiri mana yang lebih sering berdoa di rumah bapak kah atau ibu berkamu jo pasangan muna ise do ama do manang ina mulu ama manang ina mulu tebu si panganoni gejang tangyang na hati-hati jangan-jangan beriman dengan pancingan ikut julu tebu do asa gejang tangyang anggus tebu do ima Tuhan pasu-pasu mak pinah hajob amin. Ale mulu gajang, moliati ma Tuhan siat dulu kan, satu dulu kan, bui di padumu. Iman yang bagaimana yang kita pergumulkan? Firman Tuhan saat ini mengajak kita bagaimana mengikut Yesus, maju ngolut tabohado, di bagasan lahu mangihutok Kristusi. Takolan nalahu madapoton natabu natonggi kita. Ala na tabu na tonggi nunga di sahapon nunga di jamit to Kristus. Gabi perjabaran ni ganup halak na porsea. Saat ini Tuhan Yesus memanggil murid-muridnya yang pertama. Ido ubena ta pergumul homma nuai. Na parjulu sahali.
tutudo ahu dijo Tuhan Yesus gabe sisiana. Tutudo ahu dijo Tuhan Yesus laho manghihuton ibana. Umat nata pergumulkan. Ala di namar jalani Tuhan Yesus di tahun ni Galileai, kok do anggo berita di piga akan nabisuk madok kurang lebih 300 salak di sisi ni tawi doh parawi adok kalak. Kurang lebih di pinggir danau itu ada 300 orang. Dari 300 orang dipanggil 4 orang. Amanginang. Otik nai habe. Ai puasa dang didok Tuhani. Hamu natorop iutonau. Puasa dang didok Tuhani. Hamu na di bagasa parawi iutonau. Hamu tukang jalai iutonau. Puasa dijupangi Tuhan Yesus si Simon. Dohot si Andreas. Manang puasa di jauh Tuhan Yesus si Yakobus. Dohot si Yohanes. Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih. Mengajak kita untuk memahami. Bukan Anda yang memilih Tuhan. Tetapi Tuhan yang memilih Anda. Jamut tidak. Molo debatana memilih tidak dan boy lomo-lomota. Dan adong istilah like and dislike. Lomoro hakku martuhan, lomoro hakku nuaing martangiang au. Daw. Alai molot debatama nodo hita memilih tidak. Ikonado uduk serep mangului. Apakah Tuhan memilih saya? Mari kita renungkan. Dipilih debatado hita gabe sisiana. Mungkin pamangat tamadok dipilit alai sulikit ma roham. Tohodo dipilit to manang hola pengakuan. Napaduahon didok di bagasan hata ni debata. Dina ditodo debata, dina ditodo Tuhan Yesus, si Simon, si Andreas, nang si Yakobus doh si Yohanes. Amanginang dang na santai-santai ibana, dang na hurak kareju ibana. Allah tidak memilih manusia-manusia yang tidak mau qualified. Dang na suatu karijuna gabe dihutok Kristus. Alai balik sa di tonga-tonga ni parkarijuan nai. Di tonga-tonga ni ulaun nai. Ihutonahu. Apa jawabannya? Tidak ada kata nantilah. Haduamma. Sogo ma. Jolo pacium ma joau. Ulu du sipata songoni. Tetapi. Itoro gabe situ andom ma ramud dope ulau ku amang jolo pacium baju au asa gabe situ. Ai itu apa kalau sisa-sisa tenaga kita? Ijo gabe song leader haduam mamang. Ai baga do demuna baga do suara minang haduam mamang. Ai repot dope au marorot dope. Dung magurang yang anak kona repot do peau sadi hari so repot. Haduam mamang repot do di kantor jol pa cium mak na. Ape mulung ngame tua. Ai buah suara ni ngame tua. Ai do amang inna. Ai so bui be marede. Mengikut Tuhan Yesus berarti siap mempersembahkan kehidupannya. Mengatakan ya isod doau suruh ma'ahu. Tidak ada alasan. Balik sataida manginang antara kehidupan Simon dohot Andreas
nang kehidupan si Yohanes do si Yakobus. Kaida. Dua kehidupan, dua pola ekonomi yang berbeda. Nasada nahalakido langsung karijo, nahalakido langsung terjun, dan adong nanigaji manang matsuru tunasing, alai nasada molo taida di ayat 20 si Yakobus doh si Johannesi na mengurupi natorasna doibana dalam arti kata posisi status kehidupan mereka berbeda. Alai dia olo do si Yohanes, olo do si Yakobus ruar ribana sian rasa nyaman, ruar ribana sian situasi natabu ala namora natorasna, ruar ribana sian situasi kesibukan untuk mengikuti Tuhan Yesus. Hal ini mengajak kita melihat di hadapan Tuhan dan ngadong perbedaan bahwa buru-buru namora dohot napogus merdudus dosude ola name beda dia namardosa dohot naporsea. Itu tidak ada istilah kan saya begini, masa saya sama dengan yang di sana? Tahu? Napa tuluhon? Di bagasan situasi songon panakup dike nasida pajala nasida tentu adong do tantangan na diadupan nasida. Jala tantangan ini molo manakup dike taida kok tantangan na ditinggang las niari dungi mengadupi muse aka alogo masuk angin dohot dia. Tantangan dari dalam dan dari luar dirinya. Mengikut Yesus juga. Apalagi mereka dipanggil sebagai penjala manusia yang sangat berbeda dengan penjala ikan. Yang sangat lebih berat daripada menjala ikan. Molodike, tangi amang inang, molo kuingot dope najolo natutuakku, molo mabuat ikan mas manang jahir, ay molo jahir tajom do suga di tanggurung nai. Bohado maniop. Molo so hati-hati suga nai. Manang lele. Dengi. Sianom ma dipamasuk. Sian osang nai ma dipamasuk. Songon duhut-duhut ilalang. Asa boy keluar siapa manganna. Siani ma digatung. Molo saya ini tiup-tiup pun. Boy do luka tangan. Soang-songoni nang bulut. Ingat dope, waduh mana kup bulut inna. Kalau kita pegang begini belut itu licin. Melua doi. Alai boha. Omma jari tengahon isomma. Igapit ibana songonon. Anggunga igapit songonon dang melua be. Ingat dope na jolo akan itu tua madok songonon do mana kup inna. Lele ipe. Ikon urunai do tanbig nai ikiri kanan anggo so camut itu ikan yang bisa kita setel. Menjala manusia lebih parah lagi. Molo deke murano takupon molo jolma sedarion adi dokon hola 5 menit, manang 10 menit, manang 3 menit, boy gabe. Di, hati-hati. Tidak gampang menjala manusia, memahami manusia.
Tetapi Tuhan memberikan hikmah. Dang na jol mana pistar na di jauh Tuhan Yesus on. Dang na tama S1, S2, S3 do profesor. Daun. Ane perdiki do. Asa unang nanggo sada alak na ditudo di bata. Mangasahon gugu nang pikiran na. Tapi marilah kita mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Ketika Tuhan menangkap Anda, ketika Tuhan memanggil Anda, kekuatan Tuhan andalkan dalam hidupmu. Secara khusus kepada orang tua dari anak-anak yang hendak dibaptis, amanginang, rimdo rohatta, anggo yanak kotai, say naigma asea. Tapalumehod do parbinotoan. Ada beberapa yang hilang dari generasi ke generasi. Sampai bertambah. Alai dapat tu informasi na sugutan adong sangat-sangat menarik sekali. Biasanya kalau orang dulu IQ, ya kan, ditajam, diasah. Baru kemudian S, EQ emosional. Bagaimana supaya dia emosionalnya jangan meledak-ledak. Baru biasanya S, spiritual. Partodionna. Alai adong. Nasugu taku jaha. Nadidok A, Q. Ahadon. AQ. Huruf A. Kemampuan dia, kemampuan manusia menyelesaikan persoalannya, kemampuan manusia bertahan dalam kehidupannya. Nah di dok adversity question. Aduh. Ala jok-jok songonon. Mulu najulu dak danak marsiajar duibana mangalopa marsiajar duibana manyuci piring marsiajar duibana manyuci abit. Mulon wain tadok. Itu dulu mak. Sekarang anakku enggak. Itu dulu. Akhirnya mau libana mengikat sipatuna, roh mau makna. Sini nak, mama yang ikat. Mau lianakon nama nuri ubu nak, sini nak, bapak yang sisir. Hona pirca otik, ibana mangalopa kentang goreng, sini nak, mama yang goreng. Nanti kamu kena minyak. Tapi najulu hitam marhua. Mulu hona tutup tangan, nitabuni hodok. Ni gosok matu buki. Mesti dia cop. Alaha, mulu tarboto, bahuna belbel. Ada peristiwa terjadi kisah nyata. Dua orang anak tidak dapat bertahan hidup setelah meninggal oleh orang tuanya. Karena mereka selama ini ketergantungan segala kehidupannya kepada orang tuanya. Amanginang, bilehod debatado yanakoni tuhita, asa tapa gudang-gudang di bagasan habis suhun, asa tak ajari ibana, asa maroha ibana, dada laho tapa manja-manja gabe tuhatol. Kita didik dia bagaimana sebagai orang pengikut Kristus yang qualified, yang mampu mandiri, yang mampu juga bertanggung jawab, yang mampu juga dia berani mengungkapkan kebenaran. Unang
Pemenja-menja ada dana dope daun. Somalna do peamna. Jika dia dibiasakan berbohong, maka dia akan bertumbuh dengan kebohongan. Jika dia dibiasakan dengan kelemahan, ketergantungan, maka dia akan bertumbuh dengan ketergantungan. Tak satu pun persoalan dalam hidup ini yang mampu dia lagi untuk bertahan. Alani hamudo dipilit debata di bagasa pajunon songonatoras. Lahu majala jolma. Tanggung jawabmu nado. Unang hadua namanginang. Umringgas si anakku muna martangiang siak kamu. Umringgas si anakku muna marminggu siak kamu. Asal kau berminggu dulu lah. Nanti lah bapak dengan mama sore. Saya asal sore ditip anak nama. Dang marminggu bapak. Dang marminggu mak. Minggu sugut nih. Enggak minggu aku. Kenapa? Bapak bohong. Katanya sore. Kemarin enggak berminggu sore. Unang gabi hona sintil hita. Tanggung jawab muna do. Di pasahat debata. Manugu-nugu tu hapor siaw. Asa gabi ruas na berqualified di jolon ni debata. Odo pajowon na gabi sisian ni Kristus. Ihuton ahu. Unang tabain si dalian. Amanginang. Jangan kita buat berbagai alasan. Tetapi marilah di dalam kehidupan kita mengatakan, Odo Tuhan, suruh ma'au. Kita tidak bisa beralasan saya kerja. Kita tidak bisa beralasan saya masih ada urusan lain. Kita tidak bisa beralasan nanti dulu belum ada waktu. Karena Anda tidak tahu kapan waktunya Anda berlalu dari dunia ini. Jangan persembahkan kepada Tuhan sisa waktumu. Tapi berikan waktumu. Berikan hidupmu yang terbaik bagi kemuliaan Tuhan. Di pagudang-gudang di Batama danak nalau terdidi, diala di pargugui Tuhan akan atoras, di parbisuhi mardongato tod di parbadia, di ngolu nasida, di pardongat saripion nasida, go dame ma pardongat saripion muna, di nalau pagudang-gudakon ianak koni, molo di bagasa dame hamu amanginang, molo di bagasa sada ni roha hamu, magurang ma danaki di bagasan na makalomohon na torasna nang makalomohon na tutuana. Unang mahita gabi partuk Tuhan. Unang mahita gabi na toras na subuy gabi teladan ni anakon. Alay pasata muma tu debata. Donganon ni debata dohamu. Tinalaho pagurang-gurakon dadanaki. Amin martang yang mahita. Ali jahuba na marhabangsa di Banua Gijang. Hodo ali Tuhan debata si sobaon nami. Debata na marmudu-mudu ngolu nami jalan na mga ramoti na patauhok kami. Mamuji pasangapon guarmu na badiay. Baik di tonga-tonga ni bagas jorom nang marhite live streaming. Ali Tuhan jahuba pasu-pasu. Saluhut ruas ni Huliam. Diaka ulau nasida tarlu mobi di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 siaun. Nalam berkembang lam rahat ima Omikron. Ali Tuhan Jehovah. Osdorohanami molo mardonga toko. Dilinggomi hodo hami. Dipargugui hodo hami molo gali.
di pamalupodo hami molo marsahit atong jauh mahami Tuhan gabe sisiamu mangihuton lakam tu dia peho tu si mahami manguloi parsuruamu tarumobi di natoras nida dana nalahu tardiri parbisuki mana sida saluhutna asa margogo nasida lahu pagurang-gurakon yanakon gabe yanakko siolo ajar marbisuk jala biar midaho ubah kami ditangyang nami dia karuas ni huriam natongon di bagasa parsahiton napea dijabu nang di rumah sakit posdoro hanami Tuhan dulu mana sida dauni nasida apeho tangamu nabadia itu nasida asa dapotan hahisaran da hagugo nasida tarumobi dia manami situa daulat Janas Sitopul Johannes Leonatan Aritora Else Buru Tapugolon amang evangelis situa Tar Sitorus Pridolin Simanjuntak Grace Marsinta Boru Tambunan Sintua evangelis Teorlina Boru Sianipar Belumban Toruan amang Sintua Heria Suta Barat Herianti Boru Huta Barat Novina Pratiwi Boru Simamora Marsal Siagian Lulu Boru Manik Nurmani Boru Sihombing amang Situa Radut Sinaga Rostiana Boru Dolok Saribu Jenny Sinaga Lionel Sinaga Tupal Nenggolan Beni Daniel Marpaung Nyonya Simarmata Boru Simangucong amang Sintua TM Lumbantoruan Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan Nyonya Situa Marbun Boru Nenggolan Ferdinandus Tapubolon Kornel Parheo Siregar Inang Nyonya Purba Boru Situmorang amang Sintua SP Hutasoid Loise Boru Siregar Edison Hutapea Nyonya Sinaga Boru Siahan Nyonya Siahan Boru Sitanggang Nyonya Huta Barat Boru Simanjunta Las Maria Boru Panjaitan Romi Hutagaul amang Andar Sidabalok amang KM Sihombing Inang Nyonya Simanjunta Boru Nabitupulu Dame Herlina Sinaga Inang Nyonya Sintua Jenenggolan Boru Silalahi Renaldo Aritonang amang TP Simanjunta Siti Mawar Boru Silalahi Inang Pendeta Herlina Boru Siregar Inang Nyonya Baster Manurung Boru Aruan Maruhum Tambunan Tiar Boru Situmorang Inang Nyonya Sitorus Boru Nenggolan Ali Jahoba na marhabangsa di Banu Gijang Pos Doro Hanami Didongani Hodo Nasida Jala Leho Masini Rohami Tuhan Marhite Saron nang keluarga pena pature-turehon Nasida Sai lehon gogo doho pos ni roha Natuk doho Tuhan Mangalehon doho patupahon akan nadinggan Huwa kami ditangyang nami Ruas ni huriam Na berduka Siala Hamatean Ali Tuhan Jehovah Abu 5 keluarga 5 keluarga besar Situmorang Keluarga Boru Manulang Tarumobi inanami Inang Nyonya Situmorang Boru Manulang Sianwik Gading Raya Debata Pardingkan Basa Homa na manukoli nasida Homa na mga leon apul-apul na sumurong marhita sini rohami Asa taruli pangapulion nasida Gogo dohot pos ni roha Diaka ruas ni huriam na marukil na marsak Tukoli nasida Tuhan asa unang tinggang Asa boy marsi hohot nasida Ditonga-tongani nguluna Pasu-pasu huriam dia kapakubasyon ni huriam Padita situa partohona nang naso partohona pe Do sadok ruas ni huriam
Naung tinodomi, naung pilit mi gabi sisiamu mangihut toko. Rahut di bagasa todim Tuhan. Asa di bagasa sadani roha hami marhubas. Di bagasa sadani roha hami mamuji-muji ho. Pasu-pasu nang pamareta negara nami. Lewat saya toktong bisuk nasida di tonga-tonga ni pandemi on. Asa saluhut tindakan-tindakan nasida. Biar midaho jala mardongaton habuluson tulus ni roha. Pasikop pamujian nami o Tuhan. Asa tahu gabe parsobaon. Asa ngapon di goarmu nabadiai. Di bagasan Kristus Yesus. Ubah kami saluhut parsobaon namion. Amin. Da puji matuhata huhut papungu pelia kita.
di pahudul natoras ma. Di hamu manami nanami masuk mahita tupad di diun nabadia dia kaya nakor ruas ni huriata dohot natorasna nama buaton tapuji ma tuhata marhite de nomor 146 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 jongjong ma natoras. Ale amanami na di banagijang narodo hami tu jolom mabuan akadat denakon saya si maroham jalo manasida gabe anakonmu pasu-pasu jala pargogoy manasida mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan danak si di honoton tangiau kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tu lihat ni portibion ni nama dok akasisianna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangarado ti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingok ma. Sai donganok kudo hamu ganu pari. Rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot ni didi. Dapotan hanguluan. Alai na so porsea hona uhum sogut. Tangiok kamu ma dohot hata natar surat di si Markus. Adong ma akan nama buan danak tu Tuhan Yesus. Asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sugu marohana dirok ma loa samuma akadat danaki ro tuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaun ni debata natutudo nahudokotu hamu manangisepe anggo sosongon danak ibana majalo harajaun debata dang bongot ibana tusi dungi di halma akadat danaki dia peho matangan na tu nasida masu nasida atong hamu natoras nama buan danak lautar didi hati dako kamu majolo hata ha porsiautai rab ma hamu madok au porsea atau ngalusi hamu ma hata nahusukunot tu hamu.
Di pangido hamu nuaing di dion akadat danakon, tu bagasan ni na hinaporsiam muna alusi hamuma. Beha naulo do hamu mamodai anak komunaon, asa diboto jala di huton nasida hatani debata alusi hamu. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja, doho tu perguruan ni huria protestan, asa gabe ruas na mangodu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamu. Atong tapasahap ma nasida tu debata marhite-hite padidion nabadia, hudul mahamu A1 dan B1 silakan maju ke depan. Ale Basanta Kalendra Pajaitan. Udi di mau tu bagasan goarni debata ama. Doho tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di habo. Montu bagasan harajaun debata olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Obrin Marwardo Sianturi. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doso tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho mana di luar? Yang di luar mana? Satu lagi namanya. Ale Manuel Asriel Pardamean Siaturi. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho di hawo mon Tuhan rajau di debata. Olak nyon rodi salele. Ale Sydney Tumonggi Natania Tabunan. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habo. Mon tu bagasan harajaun debata olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Boni Xavier Nathanael Tabunan. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habo. Mon tu bagasan harajaun debata olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Keison Jogi Renerio Manurum. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho di hawo mon tu harajau ni debata. Ola nion rodi saliling dililingna. Amin. Ale Adriel Nathan Lumbat Tobing. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habo. Mon tu bagasan harajaun debata olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale
Zevanya Nurhayati Epasari Nenggolan. Hudi di mahau tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habongot mohon tu harajau ni de bata. Olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Ale Marta Gabriela Sinaga. Udi di maho tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho dia mohon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Kerin Mikela Sidauruk. Udi di mahau tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan de bata mahau di mohon tu harajau di bata. Olak nion rodi saliling di lelingna. Amin. Ale Damaris Gracelyn Hutapea. Hudi di mau tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu ande bata moho dia mohon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Aureli Rotua Sigalingging. Hudi di mahau tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan de bata mahau di habok mohon tu harajau ni de bata. Olak nion rodi saliling di lelingna. Amin. Ale Briel Cordelia Amaris Siregar. Udi di mau tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata moho di mohon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Silakan. Salpino Arga Victorius. Ale Salpino Arga Victorius Siregar. Hudi di mahau tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan de bata mahau di habok mohon tu harajau ni de bata. Olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Ale Linger Arthur Halomoan Nenggolan. Idi mau tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habon mohon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Marede Mahita Sian Bukede nomor 145 ayat sada las jongjong Mahita saluhutna. Terima
martangi yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat kami akadat dan akot tuho. Jala di jakok kodo nasida gabe anak kombo marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa liling ni liling na. Asi maroham dohot diakan atoras ndak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida. Manogu-nogu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli diaka arta ni harajamu. Aliama nami na atok tapasak mapiliat tatuadu pan debata. Ali debata ama nami na dibanagijang. Hodo haroroan ni saluhut silian lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Ubasatami masian na nilehon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparahasiak kami pilihanon. Patibulon narajanmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silan lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ama nami na dibanagijang say pinarbadi ama guarmu, kay Roma harajaunmu, kay saud malomoni roham dibanatongon songon na dibanagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amaho. Di sodako Tuhan debata ama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ama buhina tuho. Jala di parsaur homadamena tu todim. Amin. Amin. Di hamu ama nami ina nami nama dohoti permingguan tasadarion baik na di gereja nang na di bagas tabe kami sadok parhobas padita situa pemain musik song leader multimedia madok tuhita selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati kita tetap menjaga protokol kesehatan kajaga hayo sedirita nang haya sorohat do pikirata. Saya didongani Tuhan mahita saluhut na dia kaulaut ta saminggon. Horas madihita. Orang tua silakan ke depan.
Orang tua dengan anak yang dibaptis silakan ke depan. Yesus